Channel 195, Star Time, Satellite. Yes, my own name na Papa Jojo. Meanwhile, wella, I wan let una know say this area wey we dey touch now this morning na season 11 of Step Body Aerobics. Already, you too sef go see say we don take on, we don dey go straight. See, I get person wey dey join me. Another guest wey dey join me this morning, wey her name be Nike. And meanwhile, this one wey dey go so, we wan call am fat attack. We go take an attack every fat wey dey your body, and you must sweat within the little time. So you too sef wey you dey there for obodo Nigeria and obodo the world, you dey watch this special time, and you wan flow with us straight away. Just go near your staircase. If you no get this step board, oyibo man dey call am step board, but if you no get the step board, go near any staircase wey dey around you. Then try make dey follow us dey grow. Two, three, four, five, six. Then change. You go change to the other side. Yes o, go. Yes o. Two, like that. Three, four, five, six. Continue. Seven. Now single repeater. Change. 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 Continue, my people, my viewers wey dey house wey dey follow us go. Make you too sef say as you dey follow us go straight away, you don dey start to dey burn some calories of fat. Straight away, you go dey feel sign say you dey sweat. That one be say, if you dey follow us go the way we dey go, wey dey try to follow all our program. Continue go. Yes o. One, two. This one na to stretch your spine, to stretch your body. But meanwhile, wella, flow with the rhythm, flow with the music. Take am like say you dey dance. Now three repeater go. One, two, take, change, go. One, two. Single repeater na you go now. You see this special program wey we dey design for now. Na to let you know say e go help your mind concentrate. So make sure say you watch us well well as we dey go. Make you sef dey flow. Five repeater go. One, two, three, four, five. Change. Go. One, two, three, four. Single repeater. Yes o. Good. My viewers for Nigeria and obodo the world, you go see say as you dey follow us go like that, if you dey follow us keenly, the way we dey go like that, you go see say stylishly, you dey sweat. And if you dey sweat like that, you dey shake off every fat, every laziness, every weakness comot for your body. Seven repeater, go. One, two, three, four, five, six, seven. Switch, seven. One, two, three, four, five, six. Kick, kick, there. Come back forward. Two, three, four, five. Continue. Six. Yes o. Seven. Oya, go. Go. Eight. Yes. Nine. Yes o. One, two, three now. Three, four, four. Continue. Five. Where your count, my people wey dey house dey join us? Seven. My viewers wey dey house. Eight. Where dey join us? Nine. Yes o. One. Yes o. Two. Yes. Kick, kick. One, two, three. Continue. Four. You wey dey watch us. Five. For channel 195. Six. Star Time, Satellite. Seven. You see say if you dey follow us, your mind go concentrate. You no let anything distract you. But one thing wey I just wan make you understand be say, as we dey go, wey you too sef dey follow us, wey your mind dey read with us, the way we dey go so, until you stop, you no know say yes, you dey exercise. Switch, go. Yes. My people of Nigeria and obodo the world, I wan really appreciate una for this special time wey una don spend with me on top channel 195, Star Time, Satellite. My own name na Papa Jojo. Any day till tomorrow, till any time. The only diplomatic Papa Jojo wey dey take fitness work through Joe, and na that one bring Papa Jojo. So till tomorrow, me and my guest, we dey tell una say bye bye. Six, seven, go. Come on, go. One, two, Yes o. three, Yes. four, Good. five, Yes o. six, Yes.